Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, pertama dan utama sekali kita memanjatkan kesyukuran kita kepada Allah Subhanahu wa taala dapat kita meneruskan pengajian pada hari yang bahagia ini. Dan kita berdoa mudah-mudahan Allah menjadikan pengajian ini sebab pengampunan bagi segala dosa, dan dengannya Allah mengabulkan segala hajat kita di dunia dan hajat di akhirat. Dan Allah menjadikannya sebab yang mana dengannya kita diselamatkan daripada segala bala, daripada segala musibah, daripada segala kesusahan. Dan mudah-mudahan Allah mematikan kita dalam husnul khatimah dan memberikan kepada kita keselamatan di barzakh dan keselamatan di mahsyar dan mizan, dan mengumpulkan kita bersama Sayyidil Aqwan sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Jadi insya-Allah kita akan meneruskan daripada kitab Da'watul Tamah, dan kita masih berada di dalam fasal yang mana Al-Imam Al-Haddad membicarakan tentang kelebihan bersabar apabila diuji oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan Allah berikan kepada kita taufik dapat kita mengamalkan apa yang kita membaca dan mempelajari, dan dapat kita mengaplikasikan di dalam kehidupan kita seharian. Amin ya rabbal alamin. Nah. Bismillahirrahmanirrahim. Surah 184. Kesabaran Nabi SAW. Berkata Nabi SAW, sebenarnya aku sendiri telah banyak kali dianiaya, yang mana belum ada orang lain yang dianiaya seperti aku. Nah, ulama kita mereka mengatakan para anbiya dan mursalin, mereka adalah manusia yang paling banyak sekali diuji oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalau nak dibandingkan manusia dengan para anbiya diuji oleh Allah Subhanahu wa taala lebih besar daripada manusia yang biasa. Ujian yang mana kalau diuji atas manusia yang biasa boleh membinasakannya. Tetapi para anbiya, Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada mereka kekuatan rohani yang luar biasa, dan Allah menjadikan mereka maksum. Kita lihat bagaimana Nabi Ibrahim AS Allah memerintahkannya sembelih anaknya. Kalau kena orang biasa mungkin kita tidak akan melakukan. Barang siapakah yang mampu yang ini nak sembelih kepada anaknya kerana Allah ya. Kerana yang diperintah, kerana perintah Allah Subhanahu wa taala. Tapi Allah kenakan kepada Nabi Ibrahim AS ini Abul Anbiya, menerangkan kepada kita tahap keimanan Nabi Ibrahim AS dan keyakinan kepada Allah Subhanahu wa taala. Begitu juga kita lihat Nabi Nuh ini AS 950 tahun menjalankan dakwah siang dan malam. Ini adalah perkara yang sangat luar biasa. Walaupun ada pengikutnya tidak ramai, tetapi dia mengatakan, ya Allah, sampai bila ya Allah? Yang diteruskan, inni da'autu qaumi lailan wa nahara. Aku berdakwah siang dan malam. Wa ma yaziduhum du'ai illa firara. Tetapi apa yang aku ajak kepada mereka, lebih banyak aku ajak kepada mereka, lebih banyak mereka lari daripada aku. 950 tahun akhirnya datang bantuan Allah Subhanahu wa taala. Nabi Musa AS ini dengan Firaun dimaki oleh Bani Israel, seperti mana Imam Al-Haddad menukilkan sebelum ini. Mereka mengatakan, sebelum kau datang kami juga menghadapi masalah, lepas kau datang lagi masalah. Yani mereka tidak ada kesabaran. Akhirnya Allah selamatkan mereka daripada Firaun. Nabi Yahya AS yang ini dibunuh. Nabi Zakaria AS digergaji, badan yang digergaji yang dua. Sebab yang Bani Israel yang nak membunuhnya, mereka mendapati dia masuk ke dalam pohon. Maka mereka yang digergaji daripada atas ke bawah, dibelah dua di badan seorang nabi. Jadi kalau kita lihat para anbiya dalam Al-Quran Karim, Nabi Yusuf AS, Nabi Yaqub AS, bagaimana Nabi Yusuf AS dicampak dan perigi, lepas itu dijual di pasar, lepas itu bekerja sebagai hamba abdi di istana selama beberapa tahun, lepas itu masuk penjara pula kena fitnah. Fitnah ini Zulaikha. Masuk penjara bukan 1 tahun, bukan 2 tahun, lebih daripada 7 tahun, bid'ah sinin. Dan ini adalah ujian Allah Subhanahu wa taala kepada para anbiya. Di sini Imam Al-Haddad mengatakan Nabi SAW juga menjalani ujian yang besar, lebih-lebih lagi berada di Makkah, begini kena boikot. Semua harta Nabi habis.
Dan selepas itu kaum Quraisy yang tidak mahu melakukan apa-apa jual beli dengan Nabi SAW selama 3 tahun di Syi'ab Abi Talib. Tidak ada makanan dan tidak ada minuman. Jadi ini adalah perkara yang sangat luar biasa. Maka ini yang beliau mengatakan, sebenarnya aku sendiri telah banyak kali dianiaya yang belum mana ada orang lain yang dianiaya seperti aku. Nah, teruskan. Pernah ditakut-takutkan yang belum pernah orang lain ditakutkan seperti itu. Kadang-kadang telah berlalu sampai 30 hari antara siang dan malam, padahal aku dan Bilal tidak merasakan apa-apa makanan yang dapat melegakan hati seorang yang hidup, kecuali sekadar memanaskan ketiak Bilal saja. Ini ada apa kita mengatakan, dia ada makna majaz ini di sebalik dia perkataan ini. Yakni maksudnya hanya secukupnya sahaja. Maksudnya hanya secukupnya untuk menyebabkan seseorang itu hidup. Yakni maksudnya mereka tidak ada makanan, cuma makanan yang dapat yakni meneruskan kehidupan mereka. Jadi maksudnya di sini adalah makanan yang sangat sedikit. Jadi kita ada banyak hadis yang berkenaan dengan keadaan ini. Kita ada hadis yang masyhur, ini hadis Aisyah radhiyallahu anha. Apabila ditanya ini tentang makanan Nabi sallallahu alaihi wasallam, dia mengatakan makanan kami aswadan. Dia mengatakan makanan kami dua benda yang hitam. Dari para tabi'in menanyakan wamal aswadan, apa itu ini al aswadan? Al-ma' wa tamr. Jadi dia mengatakan 2 bulan ini tidak ada asap di dapur. Nabi sallallahu alaihi wasallam ini biasa makan kurma dengan air sahaja. Kurma dengan air sahaja. Tetapi tahap ini kesabaran Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah perkara yang sangat ini luar biasa. Nah, teruskan. Imam Al-Qushairi telah menyebut di dalam Risalah Al-Qushairiyah dengan isnadnya begini. Nah, ini adalah daripada kitab yang penting dalam ilmu tasawuf, dan saya ingin menasihatkan diri saya dan juga para jemaah sekalian, belilah kitab ini. Cuma ada satu terjemahan yang dalam bahasa Melayu, na'udzubillah min zalik, bukan saya cakap apa, kita dah silap sekali kita beli. Dahsyat sekali. Yang bila dia terjemahkan, dia dengan tidak ada amanah sama sekali. Dan dia menamakan, orang yang terjemahkan kitab ini menamakan kitab Risalah Qushairiyah Sufi Sejati. Dia terjemahkan kitab Risalah Qushairiyah dengan terjemahan yang salah daripada awal sampai habis. Jadi apabila saya membaca kitab ini, sebab ada jemaah yang dibeli, bila saya melihat terjemahan yang seperti ini, subhanallah, saya agak terperanjat sekali. Dalam hidup saya tak pernah saya lihat satu orang melakukan terjemahan sehingga dia mengubahkan makna. Jadi wallahu a'lam, saya tidak mengetahui sama ada orang yang terjemah itu sengaja melakukannya ataupun dia tidak faham ini bahasa Arab. Sebab dia menukarkan makna. Al-Imam Qushairi mengatakan sesuatu, dia mengatakan yang lain. Jadi ini juga ada di pasaran, nama kitab sebut Sufi Sejati. Biasanya saya tak sebut nama kitab seperti ini dan sebagainya. Tetapi bila saya teringat perkara ini, saya perlu memberitahukan sebab dia masalah. Masalah sebab orang yang baca ini boleh salah faham dan boleh menyebabkan masalah yang besar. Sebab kitab Risalah Qushairiyah pada awalnya membicarakan tentang masalah akidah. Jadi salah faham ini tentang perkara seperti ini adalah perkara yang sangat bahaya. Tapi saya tidak mengetahui sama ada terjemahan yang baik. Saya rasa ada terjemahan daripada Indonesia ataupun daripada Malaysia yang bagus bagi kitab Risalah Qushairiyah, dan saya nasihatkan kalau kita boleh dapatkan satu nuskhah dan kita membaca, lihat apa Imam Qushairi mengatakan. Beliau ini hidup pada zaman Imam Razali, sikit lebih kurang ini pada zaman Al-Imam ini Al-Razali, satu zaman dengan Al-Imam ini Razali. Maka beliau menulis di kitab Risalah Qushairiyah menerangkan zamannya. Dan selepas itu beliau menukilkan ramai daripada ulama-ulama salaf dan bagaimana akidah mereka, bagaimana tasawuf mereka dan sebagainya. Jadi kitab ini adalah daripada kitab yang ulama kita sentiasa menasihatkan. Nah, kita teruskan lagi sikit. Sekali peristiwa telah datang Siti Fatimah radhiyallahu anha kepada Rasulullah SAW membawa sepotong roti untuk diberikannya kepada beliau. Lalu beliau bertanya, "Apa ini, wahai Fatimah?" Jawab Fatimah, "Aku membuat beberapa potong roti pada hari ini."
dan rasanya tidak enak diriku kalau aku tidak memberikanmu sepotong daripadanya. Beliau gembira dengan berkata, inilah makanan pertama yang masuk ke dalam perut ayahmu sejak 3 hari yang lalu. Ini semaklah daripada kisah menerangkan kepada kita keadaan Nabi SAW apabila berada ini di Madinah pada awal-awal tahun ini di Madinah. Walaupun yang selepas ini Hudaybiyah, kemenangan yang didatang kepada Nabi SAW, itu pun yang kita lihat Nabi berinfak ini dengan setiap hal peperangan yang datang kepadanya. Kita berdoa mudah-mudahan Allah memberikan kepada kita taufik dan hidayah, dan mudah-mudahan Allah memberikan kepada kita kekuatan untuk kita mengikuti akhlak ini Nabi sallallahu alaihi wasallam zahir dan batin, amin ya rabbal alamin. Jadi insya-Allah kita akan meneruskan kitab yang kitab Fathul Muin. Kita pada minggu lepas sedang membicarakan tentang perkara yang bersangkut paut dengan menanamkan mayat. Jadi saya rasa kita belum habis lagi. Akhir sekali kita membicarakan berkenaan dengan mengambil tanah dan membaca minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha yakni ini adalah daripada 3 perkara yang mana kita mengambil tanah dan kita membaca 3 ayat ini. Dan kita meletakkan di dalam tempat yakni tanam. Ini adalah daripada perkara yang disunatkan, seperti mana penulis yakni beliau menukilkan hadis yang berkenaan dengan perkara tersebut. Begitu juga dengan membaca suratul Qadar ini 7 kali, membaca kepada tanah dan meletakkan tanah yang ini di dalam kafan ataupun yang ini di dalam kubur sebelum yakni mayat itu ditanam. Jadi akhir sekali kita sedang membicarakan tentang ini perkara ini. Muka surat 334. Penting. Sekejap. Kitab baru muka surat 334. Kalau yang pakai kitab lama 362. 344 ke 334. Oh ya. Kitab lama 362. Teruskan. Penting sunnah hukumnya meletakkan pelepah kurma yang masih segar sebagai pelepah kurma yang masih segar, sebagai tidak mengikuti Nabi sallallahu alaihi wasallam, sebagai tidak mengikuti Nabi sallallahu alaihi wasallam kerana berkat tasbih pelepah tersebut. Ini berdasarkan dengan hadis ini yang masyhur, yang mana Nabi SAW yang masuk ini ke dalam perkuburan, dia melihat ada 2 yang di perkuburan, dan Jibril AS mengkhabarkan kepada Nabi SAW 2 ahli kubur ini sedang diazab. Maka Nabi pun menanyakan kenapa mereka sedang diazab. Maka Jibril mengatakan yang pertama sebab la yastatibu minal baul. La yastatibu minal baul. Ini sebab ini dia tidak menjaga istinja. Dia tidak menjaga istinja. Apabila dia kencing, dia tidak jaga istinja. Yang kedua yang ini disebabkan mengumpat ini dengan mengadu domba. Jadi apabila mereka diazab, Nabi SAW pada ketika itu ada pelepah kurma, dia belah pelepah kurma kepada 2 belah. Satu dia letak kepada kubur yang pertama dan kubur yang kedua. Dan begitu juga dalam peristiwa yang lain, sahabat menanyakan kenapa dia melakukan sedemikian. Maka Nabi SAW mengatakan pelepah kurma ini selagi mana dia tidak kering, dia bertasbih kepada Allah Subhanahu Wa Taala, maka dengan itu azab diringankan atas penghuni kubur. Itu sebab hari ini kita mengatakan disunatkan kita meletakkan sesuatu, sama ada pelepah kurma ke ataupun sesuatu kita mengatakan pelan, sama ada dalam bentuk bunga ke ataupun dalam bentuk dalam bahasa Melayu apa kita mengatakan ini apa? Macam pelepah kurma berdaun, betul ke tidak? Yakni daun daripada pokok sebagai misal, yakni yang belum kering lagi. Jadi kalau kita tidak ada daun yang misalan, kita boleh meletakkan yakni bunga yang basah.
Semua ini yang basah. Maka apa sebabnya? Sebabnya adalah benda-benda ini bertasbih kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Yani bunga bertasbih kepada Allah Subhanahu Wa Taala, pokok-pokok bertasbih kepada Allah, daun-daun yang ini bertasbih kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Bagaimana kita mengetahui ini? Sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam beritahukan. Kalau tak, kita pun tak tahu. Kita lihat daun, kalau guna akal kita, ada ke daun yang bertasbih? Allah Subhanahu Wa Taala mengatakan semua ciptaan Allah Subhanahu Wa Taala bertasbih. Wa min syai'in illa wa yusabbihu bihamdihi. Allah mengatakan semua yang perkara bertasbih kepada Allah, walakin la tafqahuna tasbihahum. Tapi kamu tidak mengetahui yang ini akan tasbih mereka. Jadi ini adalah daripada sunnah. Daripada sunnah. Ma lam yaibasa, selagi mana pohon itu dia tidak kering. Boleh insya-Allah. Baik. Jadi dia penulis ini mengatakan sunnah hukumnya meletakkan pelepah kurma yang masih segar. Ini hakikatnya bukan khusus ini kepada pelepah kurma ya. Sebab pada ketika itu Nabi SAW mendapati ini. Tapi ulama kita mengkiaskan yang dimaksudkan di sini adalah apa saja jenis tumbuhan. Apa saja yang jenis tumbuhan yang belum kering, disunatkan kita meletakkan ini di atas yakni perkuburan. Orang kalau tak faham ini perkara ini, dia mengatakan ini bid'ah ini. Letak hari ini letak bunga bid'ah, semua tak boleh letak. Jadi kita nak biarkan yang di kubur kita hanya yang dengan tanah yang ini sahaja. Nah, jadi sebab ini dia tidak sampai kepada dia, tentang ini perkara ini. Maka disunatkan yang masih segar. Apakah yang dimaksudkan dengan masih segar? Yang dimaksud dia di sini adalah yang belum kering. Sebab kalau dah kering dah mati. Jadi kalau dia masih basah, maksudnya dia masih yakni hidup. Hari ini saintis ini mereka dapat tahu rupa-rupanya pokok-pokok hidup. Yakni hidup ini maksudnya yakni mereka menghidup yakni karbon dioksida, mengeluarkan oksigen. Kadang-kadang yakni menghidup oksigen, keluarkan karbon dioksida. Yakni mereka juga bernafas. Bernafas ini seperti yakni manusia. Hari ini juga mereka dapat tahu kalau pokok ada di rumah seseorang, kalau orang itu meninggal dunia, pokok boleh menjadi sedih dan boleh layu. Pokok ada perasaan. Itu sebab kita lihat zaman Nabi SAW, pokok yang ini sedih sebab Nabi SAW dia bertukar tempat mimbarnya. Hari ini saintis ini mengatakan ini perkara yang sama. Mengatakan pokok juga ada perasaan. Ini mereka buat eksperimen yang dapat tahu. Allah Subhanahu Wa Taala mengatakan benda-benda seperti ini bertasbih kepada Allah. Begitu juga dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam ini mengatakannya. Jadi beliau mengatakan sebagai tindak mengikuti Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini perkataan di sini adalah ittiba', yakni ittiba' lil ittiba'i, sebagai yang mengikuti Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa sebabnya? Dia mengatakan wali annahu yukhaffifu anhu bi barakati tasbihiha, yakni diringankan azab orang yang di bawah kubur itu. Dengan berkat apa? Dengan berkat tasbihnya pohon tadi. Dengan berkat ini tasbihnya pohon tadi. Nah, disamakan dengan pelepah kurma adalah hal yang telah dibiasakan, iaitu menaburkan semacam bunga yang segar. Nah, ini diamalkan di negeri kita, betul ke tidak? Di Singapura ini kita mengamalkan yakni menabur yakni bunga. Jadi ini adalah perkara yang baik, ini hakikatnya. Ini adalah perkara yang baik. Selagi mana yakni kita menanam ini yakni bunga yakni yang harum yakni misalnya dan segar, maka ini adalah daripada sunnah. Yani dia adalah daripada sunnah berdasarkan kepada qiyas. Walaupun kita tidak ada riwayat berkenaan dengan bunga, kita ada riwayat dengan pelepah kurma tapi dikiaskan. Ini yang penulis ini mengatakan waqisa biha ma u'tida min tarhi nahwi raihan wa ratb wa yahrumu akhdhu syai'in minhu. Teruskan. Haram mengambil pelepah kurma atau bunga seperti yang tersebut di atas sebelum kering. Kerana pengambilan pelepah kurma dapat memutuskan bahagian mayat, sebagaimana yang telah sampai dari Nabi SAW. Nah, di sini penulis mengatakan diharamkan kita mengeluarkan, yakni sama ada pelepah kurma ataupun bunga ataupun apa sahaja kita mengatakan daun-daunan sebagai misal. Seseorang itu dia letak atas kubur saudaranya misalnya.
tidak dibolehkan kita mengeluarkannya. Sebab ini dia meletakkannya dengan sebab. Dia meletakkannya dengan sebab, yakni supaya si mati dapat manfaat daripada tasbih bunga tadi. Maka dengan itu tidak dibolehkan kita buang ni. Tidak boleh kita pergi kepada kubur satu orang, kita lihat ini misalnya ni ada daun-daunan ke ataupun yang ni ada bunga sebagai misal, selagi mana dia masih segar lagi, tidak dibolehkan kita membuangnya sebab inilah hak bagi si mati. Dan itu bukan kita yang punya. Betul ke tidak? Yang ini bukan hak milik kita. Benda ini bukan hak milik kita. Yang ini orang meletakkannya dengan sebab. Maka kita tidak boleh sembarang membuangnya. Jadi di sini yang dihukum ni adalah haram. Aywa. Sedang mengambil bunga yang masih basah dapat memutuskan hak mayat dengan perginya para malaikat yang turun untuk mencium bunga tersebut. Nah, yang ini perkara yang ini kedua-duanya kita mengatakan yang ini manfaat. Yang ini memberikan yang ini manfaat kepada orang yang meletaknya dan orang yang ini yang sudah meninggal dunia di bawahnya. Jadi disebabkan ini tidak dibolehkan kita membuangnya. Nah, demikianlah yang dikatakan oleh guru kami Ibnu Hajar dan Ibnu Ziyad. Makruh membangun kubur, baik untuk liang kubur atau di sekelilingnya, kerana ada hadis sahih yang melarangnya. Tanpa ada hajat semisal khawatir terbongkar penggalian binatang buas atau hanyut oleh air. Ini ada hadis ini yang dinukilkan berkenaan dengan meletakkan pelepah kurma. Ya, mungkin saya baca hadis ini. Ini disebutkan oleh yakni di dalam ini Hasyiah Fathul Mu'in. Diriwayatkan oleh Ibn Hibban daripada Abu Hurairah radhiyallahu an, beliau mengatakan kunna namshi ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam famararna ala qabrain. Yani Abu Hurairah mengatakan kami berjalan bersama Nabi sallallahu alaihi wasallam dan kami melalui dua kubur. Faqama faqumna ma'ahu, maka Nabi sallallahu alaihi wasallam bangun, maka kami bangun bersamanya. Faja'ala launuhu yataghayyar hatta ra'ada kammu qamisihi. Jadi dia mengatakan tiba-tiba muka Nabi sallallahu alaihi wasallam yakni bertukar. Yakni bertukar, yakni seperti ini getaran. Faqulna ma laka ya Rasulullah, kami mengatakan apa yang telah berlaku ya Rasulullah. Faqala ama tasma'un ma asma'. Nabi mengatakan adakah kamu tidak dengar apa yang aku dengar? Faqulna wa ma dzaka ya Nabi Allah. Mereka mengatakan apakah perkara tersebut ya Rasulullah? Qala hadani rajulani yu'adzabani fi quburihima 'adaban shadidan fi dhanbin hayyin. Dia mengatakan dua orang ahli kubur ini diazab dengan azab yang sangat berat tapi dosa yang ringan. Dia buat dosa ringan tapi diazab dengan azab yang sangat berat. Fi dhannihima, yakni dosa yang ringan yang disangkakan oleh orang yang mati tadi. Faqulna fa bima dhalik, mereka menanyakan apa dosa mereka. Qal ka'anna ahadahuma la yantazihu minal baul. Nabi mengatakan yang pertama tidak jaga, yakni istinja apabila dia kencing. Wa kana al-akharu yu'dhi an-nasa bilisanihi. Orang yang kedua menyakiti orang lain dengan lidahnya. Wa yamshi bainahum bin namimah, dan dia melakukan mengadu domba. Fada'a bi jaridataini min jara'idin nakhl. Maka Nabi SAW meminta dua pelepah kurma. Faja'ala fi kulli qabrin wahidatan, dia meletakkan satu di atas satu kubur. Faqulna ya Rasulullah wa hal yanfa'uhum dhalik. Sahabat menanyakan adakah ini perkara memberikan manfaat kepada mereka ya Rasulullah, ini meletak pelepah kurma begitu? Maka Nabi mengatakan qala na'am yukhaffafu anhuma ma damata ratbatain. Yani azab itu diringankan ke atas kedua mereka selagi mana benda itu basah. Jadi berdasarkan dengan hadis ini ya, berkenaan ini dengan meletakkan pelepah kurma, dikiaskan ini kepada benda-benda yang lain. Baik, sekarang ini penulis membicarakan tentang masalah membina kubur. Masalah membina kubur, yakni membina kubah. Misalnya satu orang yang meninggal dunia, selepas itu yakni dia melakukan binaan yakni di atas yakni kuburnya sehingga dia mengambil tempat orang lain. Jadi penulis ini akan membicarakan tentang hukum melakukan perbuatan ini. Jadi insya-Allah kita baca sekali lagi. Makruh membangun kubur, baik untuk liang kubur atau di sekelilingnya, kerana ada hadis sahih yang melarangnya.
tanpa ada hajat semisal khawatir terbongkar penggalian binatang buas atau hanyut oleh air. Hukum makruh tersebut jika pembangunan kubur di tanah miliknya sendiri. Baik, sekarang ini penulis ini mengatakan makruh yang dihukumnya bagi seseorang itu membina yang ini di atas yang ini kuburnya. Ini kalau sekiranya tanah itu adalah miliknya. Ini kalau sekiranya seseorang ini misalnya dia tinggal dalam rumah kampung, lepas itu dia ada tanah yang luas, dan apabila dia ditanamkan ini di tanahnya, ahli keluarganya membina sesuatu di atasnya seperti kubah sebagai misal. Untuk kita senang faham, membina ini di atasnya seperti apa? Seperti rumah ataupun kubah. Ini hukumnya makruh. Apa sebabnya? Sebab ini dia membazirkan wang tanpa yang ini sebab. Membazirkan ini wang yang ini tanpa sebab. Tapi kalau sekiranya ada sebab, misalnya dia takut kalau dia tidak membina rumah seperti kubah, ditakuti ada binatang buas yang boleh sampai kepada mayat ataupun pencuri boleh datang dan sebagainya, nak curi kain kapan seperti mana berlaku ini pada zaman dahulu. Kalau sekiranya ada sebab, dibolehkan dia membina seperti itu. Tapi ini semua penulis yang mengatakan kalau sekiranya dia berada di tanah yang dimilikinya. Selepas ini dia akan membicarakan kalau sekiranya tanah tidak, yang bukan dimilikinya. Kalau tanah dimilikinya, makruh hukumnya. Kalau tak ada sebab. Tapi kalau ada sebab, dibolehkan. Boleh insya-Allah. Baik. Jadi dia mengatakan makruh membangun kubur baik untuk liang kubur ataupun di sekelilingnya. Menurut ini kepada hadis sahih ini yang melarangnya. Ini semua yang ini sebab yang ini tabzir, membazirkan wang dengan yang ini sebab. Tanpa ada hajat semisal khawatir terbongkar penggalian binatang buas ataupun hanyut oleh air. Ada tempat-tempat misalnya dia dekat bawah valley, mengatakan kalau kita tidak membina sesuatu atas perkuburan ini, bila datang banjir habis yang ini semua yang ini boleh terbongkar. Maka dalam keadaan seperti ini dibolehkan kita membina di atas kubur ataupun kita membina ini kubur itu supaya dia menjadi kuat, dapat bertahan gempa bumi ke ataupun dapat ini bertahan apa kita mengatakan banjir dan sebagainya. Nah, apabila membangun tanpa keperluan seperti di atas atau membangun semacam kubah di atas kubur di tanah milik penduduk daerah yang memang disediakan untuk penguburan mayat, baik pemilik semula diketahui atau tidak, atau dilakukan di atas kuburan wakaf, maka hukumnya adalah haram. Sebelum itu bagus saya rasa kita underline ini, hukum makruh tersebut jika pembangunan kubur di tanah miliknya sendiri. Ini kadang-kadang yang ini menjadi salah faham ini kita di Singapura. Sebab kita ada hadis Nabi SAW memerintahkan sahabat memecahkan kubur. Apa sebabnya? Sebab perkuburan itu ditanam di tanah yang diwakafkan. Ini akan disebutkan oleh penulis sekarang selepas ini. Jadi hadis Nabi SAW ini kita nak kena faham ini konteksnya. Kita nak kena faham konteksnya. Adakah perkuburan itu dibina di tanah miliknya sendiri, ataupun perkuburan itu ditanam di tanah yang bukan dimilikinya, ataupun tanah musabbal. Ini yang akan disebut oleh penulis. Kita ada istilah yang ini dikenali sebagai tanah musabbal. Musabbal ini maksudnya diwakafkan. Orang yang mewakafkan tanah untuk perkuburan. Orang mewakafkan tanah untuk perkuburan. Misalnya di Singapura kita ada kan tanah yang diwakafkan untuk perkuburan. Ini kita panggil tanah musabbal. Jadi kalau mayat ditanam di tanah musabbal, tidak dibolehkan kita mengambil tempat yang lebih, yang kebiasaan mayat ditanam. Apa sebabnya? Senang kita nak faham kan? Apa sebabnya? Kenapa diharamkan kita mengambil yang di tanah yang lebih kalau sekiranya tanah wakaf? Sebab kita akan mengambil hak orang lain. Kita akan mengambil, subhanallah, kita akan mengambil yang di hak yang di orang lain. Itu sebab ini diharamkan. Jadi pertama sekali kita underline ini, hukum makruh tersebut jika pembangunan kubur di tanah miliknya sendiri. Apabila membangun tanpa keperluan seperti di atas, tidak ada keperluan, yakni dia nak membina kubah misalnya. Satu orang meninggal dunia, dia nak membina sesuatu ini di atas perkuburannya dengan binaan yang mahal. Tetapi kita menanyakan ini apa sebabnya? Tidak ada ini sebab ini yang wujud. Maka dalam keadaan seperti ini beliau mengatakan, atau membangun semacam kubah di atas kubur di tanah milik penduduk daerah. Yang ini di sini dia terjemahkan musabbal sebagai daerah. Jadi kita nak kena tulis yang ini sesuatu di sini.
Tanah daerah yang dimaksudkan di sini adalah tanah yang diwakafkan untuk perkuburan. Ini yang dimaksudkan. Tanah yang diwakafkan untuk perkuburan. Sekarang kita menanyakan misalnya soalan, satu orang kalau ditanamkan di bumi ya, berapakah dia punya dimension ataupun besarnya lubangnya yang diperlukan. Kita lihat di Singapura, kalau di Pusat Rahman semuanya terapi. Maksudnya kita tidak boleh ambil lebih kan? Semua ada di dimension dia sendiri. Jadi dia tidak boleh lebih dan dia tidak boleh kurang. Sebab semua yang ini sudah dibina. Semua sudah dibina. Jadi kalau sekiranya kita mengatakan kebiasaannya adalah seperti itu, tidak dibolehkan kita mengambil tanah yang lebih. Dan kita membina sesuatu atas perkuburan itu sehingga ia mengambil tanah yang lebih. Itu tidak dibolehkan. Jadi dia balik kepada kebiasaan. Dia balik kepada kebiasaan. Ini kalau sekiranya tanah musabbal, tanah yang diwakafkan ataupun tanah yang tidak diwakafkan. Dia tidak menjadi syarat tanah diwakafkan ini untuk perkuburan. Walaupun tanah yang tidak diwakafkan tapi dimiliki oleh orang lain, maka tidak dibolehkan kita membina. Tidak dibolehkan kita membina. Sebab apa? Sebab kita mengambil hak orang lain tanpa sebab. Jadi dia mengatakan di atas ataupun membangun semacam kubah di atas kubur ditanam milik penduduk daerah yang memang disediakan untuk perkuburan mayat. Ini kita mengatakan musabbal. Baik pemilik semula diketahui ataupun tidak, atau dilakukan di atas kuburan yang wakaf. Atau dilakukan di atas kuburan yang wakaf. Ya. Dia mengatakan di sini fa in kana bina'u nafsil qabr bi ghairi hajatin mimma marra aw nahwi qubbatin alaihi bi musabbalatin. Jadi pertama sekali ada berkenaan dengan tanah wakaf. Wa hiya ma'tada ahlul balad ad-dafn fiha urifa asluha wa musabbaluha. Sama ada diketahui sama ada tanah ini tanah wakaf ataupun yang bukan wakaf. Ada yang dimaksudnya di sini, ada sebagian tanah kita mengetahui dia adalah tanah wakaf untuk perkuburan. Ada sebagian tanah kita tidak mengetahui. Sama ada asalnya ini tanah wakaf ke bukan tanah wakaf. Maka di sini penulis mengatakan dua-dua tidak boleh. Dua-dua yang ini diharamkan, yang ini kita membina yang ini lebih yang ini daripada apa yang sepatutnya sehingga dia mengambil tempat yang besar. Maka hukumnya adalah haram dan wajib dibongkar. Wajib dibongkar di sini maksudnya dipecahkan. Dibongkar di sini bukan maksudnya bongkar mayat ya. Yang ini maksudnya yang ini apa yang lebih itu dipecahkan. Sekarang ini misalan yang mudah, misalan satu orang ini misalan dia membina kubah atas ahli keluarganya yang sudah meninggal dunia, tapi masalah tanah wakaf, maka diwajibkan dia memecahkan kubah ini dan dia hanya meninggalkan bahagian yang diperlukan sahaja. Boleh faham insya-Allah? Maka di sini apa hukum ini memecahkan kubah seperti ini? Hukumnya adalah wajib. Apa sebabnya? Sebab ini tanah wakaf. Dia telah mengambil hak yang dibagi orang lain sebab tanah ini sudah diwakafkan. Ataupun tanah ini bukan tanah wakaf tapi milik orang lain, bukan milik dia. Dia bina kubah. Tidak dibolehkan. Tidak dibolehkan. Tapi kalau tanah sendiri bagaimana hukumnya? Berbeza ke tidak? Kalau tanah sendiri hukumnya makruh kalau sekiranya tidak ada sebab. Ini yang penulis mengatakan pada awal ni. Kalau tanah ini sendiri hukumnya adalah makruh. Nah, tapi kita di Singapura ini disebabkan kita punya undang-undang, memang perkara ini tidak dibolehkan. Betul ke tidak? Kita tidak boleh membina yang ini sesuatu lebih daripada kawasannya. Lebih daripada kawasannya. Sebab tiap-tiap liang lahat yang ini ada kawasannya yang tertentu. Maka hatta kalau kita mengambil tempat sekalipun, pasti yang ini akan dipecahkan dari bahagian yang kita mengambilnya. Kalau satu orang misalnya dia tanam, lepas itu dia ambil tempat kubur yang sebelah ni, tidak dibolehkan. Wajib ini dia dikembalikan. Nah, teruskan. Apa Ustaz? Jadi tanah musabbalah ni memang tanah khusus untuk perkuburan ya? Ya, tanah musabbal di sini maksudnya tanah yang diwakafkan untuk perkuburan. Saya rasa ada benda tertinggal dalam terjemahannya.
dia mengatakan duduk daerah yang memang disediakan untuk perkembangan baik pemilik semula diketahui ataupun tidak. Ini di sini maksudnya sama ada tanah itu diketahui sebagai tanah musabbal ataupun tidak diketahui sebagai tanah musabbal. Sama ada tanah itu diketahui sebagai tanah musabbal ataupun tanah itu tidak diketahui sebagai tanah yang musabbal. Nah, maka hukumnya adalah haram dan wajib dibongkar sebab bangunan yang seperti itu akan menjadi permanen setelah mayat membusuk, dan hal tersebut akan menyempitkan orang-orang Islam tanpa ada tujuan di dalam. Nah, di sini penulis menerangkan sebabnya kenapa kita wajib memecahkannya. Dia mengatakan akan menjadi permanen di sini maksudnya ta'abbad, dia akan berterusan setelah mayat membusuk, dan hal tersebut akan menyempitkan orang-orang Islam tanpa ada tujuan di dalamnya. Apa maksud menyempitkan orang Islam? Maksudnya dia mengambil tanah menjadi hak orang Islam, sebab ini ada tanah musabbal seperti mana kita mengatakan. Boleh faham insya-Allah? Jadi sekarang kita ada beberapa hukum. Kalau sekiranya tanah itu miliknya, makruh dia membina dan mengambil tempat yang banyak. Tapi kalau sekiranya tanah wakaf, diharamkan dia melakukan sedemikian. Apa sebabnya? Sebab dia mengambil tempat orang lain. Itu sebabnya. Nah, peringatan, jika bangunan tersebut dibongkar, maka batu-batunya harus dikembalikan kepada ahli waris jika bisa diketahui atau ditinggalkan saja. Sekarang ini penulis mengatakan kalau dipecahkan misalnya kubah misalnya. Sekarang ini ada orang ini membina kubah di tanah musabbal ataupun tanah ini diwakafkan. Sekarang kita mengatakan wajib dia dipecahkan sebab dia menyempitkan orang lain yang tidak dapat menanam ini disebabkan dengan bangunan ini. Sekarang bila kubah ini dipecahkan, batunya milik siapa? Batunya adalah milik ahli waris. Batunya milik ahli waris, ini orang yang ditanam. Kalau sekiranya diketahui ahli warisnya, maka batunya dikembalikan kepada mereka. Apa sebabnya? Sebab batu ini ada harga. Batu ini ada harga, maka dikembalikan kepada ahli warisnya kalau sekiranya ahli warisnya diketahui. Tetapi kalau sekiranya kubah ini dipecahkan, selepas itu ditinggalkan dan tak ada orang ambil, maka dia sudah menjadi hukum tidak dimiliki oleh sesiapa. Tidak dimiliki oleh sesiapa. Kita dalam ilmu fikih kita ada perkara ini. Kalau sekiranya sesuatu benda itu ditinggalkan di tengah jalan, sehingga kan orang menganggapnya sebagai sesuatu sampah, sampah yang tidak dimiliki, adakah dibolehkan bagi sesiapa saja untuk mengambilnya? Boleh. Sebab benda ini sudah dianggap sebagai sesuatu sampah. Boleh insya-Allah. Jadi ia tidak dikirakan sebagai pencurian, sebab ia sudah diterima oleh masyarakat bahawasanya benda ini sudah lagi tidak dimiliki oleh sesiapa. Sama juga kita di Singapura misalnya kita tahu kalau orang buang barang kan orang yang tak buang barang. Biasa kalau kita lihat ada benda kat bawah blok, biasanya orang buang. Adakah dibolehkan kita mengambilnya? Dibolehkan. Sebab kebiasaan kita benda-benda ini tidak dimiliki. Orang lebih lagi macam Chinese New Year nak raya kan, misalnya dekat tepi lift, misalnya ada kerusi ke atau ada washing machine dan sebagainya. Apa hukum mengambilnya? Dibolehkan sebab kebiasaan kita adalah benda-benda ini apabila diletakkan di tempat seperti ini, dia sudah tidak dimiliki lagi. Jadi ini ada hukum dalam Islam. Jadi di sini penulis mengatakan kalau sekiranya ahli warisnya ada, kita kembalikan kepada ahli warisnya. Tapi kalau sekiranya terbengkalai benda itu dicampak di satu daerah, maka ia sudah menjadi sesuatu yang tidak dimiliki, walaupun dia ada harga. Dia ada harga. Nah, teruskan. Jika ahli warisnya tidak diketahui, maka batu-batu tersebut dihukumi sebagai harta yang tersia-sia, yang hukumnya telah maklum. Nah,
seperti pendapat dari sebagian ashab Syafi'i. Nah, yang ini maksudnya di sini seperti mana saya mengatakan tadi, benda-benda yang sudah dianggap ini sebagai tidak ini ada harga lagi, maka dibolehkan kita mengambilnya. Nah, Guru kami Az-Zamzami berkata, jika mayat dalam kasus di atas telah busuk serta ahli warisnya membiarkan batu-batu itu, maka boleh mengubur mayat lain beserta tetapnya batu-batunya. Jika memang sudah berlaku adat istiadat tidak mempedulikan batu-batu seperti itu. Hal ini sama halnya masalah mengambil sisa-sisa padi yang tertinggal di sawah. Nah, di sini penulis ini menukilkan salah seorang ini ulama Syekh Al-Zamzami, yang mana beliau mengatakan kalau sekiranya mayat ini tersebut ini misalnya ini dia sudah tidak boleh apa kita mengatakan sudah kita mengatakan sudah geput, maka dibolehkan kita menanam mayat ini yang lain di dalam yakni liang ini tadi, walaupun ini dengan wujud ini batu-batu tadi. Kalau sekiranya batu-batu tadi ini sudah tidak dimiliki, ini oleh ahli waris. Yani ini adalah perkara yang sama seperti mana kita mengatakan, sebab batu-batu itu dihukumi sebagai sesuatu yang sudah ini tidak dimiliki lagi, maka dibolehkan yakni kita menanamkannya yakni di tempat ini yang lain. Nah, Makruh menginjak makam orang Muslim sekalipun mayat itu tadi adalah orang yang halal dibunuh sebelum mayat membusuk kecuali kerana darurat. ada perkara yang kita tertinggal ya. Dia mengatakan di sini, jika memang sudah berlaku adat istiadat tidak mempedulikan batu-batu seperti itu, sama halnya masalah mengambil sisa-sisa padi yang tertinggal di sawah. Yang di sawah ini apabila mereka harvest, ada sisa-sisa daripada sawah padi tertinggal yang di tengah-tengah jalan. Adakah dibolehkan kita mengambilnya? Dibolehkan. Sebab kebiasaannya ini sudah tidak dimiliki. Jadi dia mengatakan perkara yang sama, batu yang dipecahkan tadi dibolehkan kita mengambilnya dan menggunakannya bagi mayat yang lain, sebab ini ia sudah tidak dimiliki. Nah, Makruh menginjak makam orang Muslim sekalipun mayat itu tadi adalah orang yang halal dibunuh. nah ini sekarang penulis ini mengatakan berkenaan dengan memijak yakni kubur. Memijak yakni kubur yakni hukumnya adalah makruh walaupun seseorang itu halal darahnya. Seperti apa? Orang yang melakukan zina ataupun orang yang tidak melakukan salat. Ini dalam mazhab Syafi'i. Yakni ada had yakni pembunuhan. Maka ini kita mengatakan yakni halal darahnya sama orang yang murtad misalnya, orang yang murtad. Walaupun yakni di makruh yakni hukumnya memijak yakni kuburnya. Nah, teruskan. Sebelum mayat membusuk kecuali kerana darurat. Misalnya kalau tidak memijaknya, maka seseorang tidak bisa mengubur mayat yang lain. Begitu juga makam yang akan diziarahi sekalipun bukan kerabatnya. Nah, yang ini melainkan kalau ada sebab yang ini untuk dia melakukan sedemikian, dia tidak dapat ini bergerak misalnya, melainkan dengan memijak ini perkuburan itu. Maka dalam keadaan seperti itu dibolehkan. Tetapi asal ini hukumnya adalah makruh. Mengenai keputusan yang ada dalam kitab Syarah Muslim, sebagaimana pendapat fuqaha yang lain, bahawa duduk di atas kubur hukumnya adalah haram, dengan dalil hadis yang menerangkan semacam ini ditolak dengan argumen bahawa yang dimaksud dengan duduk di atasnya adalah duduk untuk berak atau kencing, sebagaimana yang dijelaskan dalam riwayat lain. Nah, ini kita ada khilaf ini berkenaan dengan adakah hukumnya makruh yang ini ataupun haram. Maka di sini penulis ini menukilkan apa yang disebutkan dalam kitab Syarah Sahih Muslim oleh Al-Imam An-Nawawi. Yani Al-Imam An-Nawawi yang ini mengatakan diharamkan. Yani duduk yang ini di atasnya dan memijak kubur. Kedua-dua diharamkan. Duduk yang ini di atas kuburan dan yang ini memijak yang ini perkuburan.
Walaupun ada sebagian dari ulama ini mengatakan duduk yang diharamkan adalah kalau sekiranya dia mengeluarkan najis, yakni duduk ini sambil ini mengeluarkan najis. Tapi kalau duduk, sebagian dari ulama ini mengatakan ini tetap ini makruh, sama hukum ini seperti memijak kubur. Ini maksudnya kita ada khilaf, adakah memijak dan duduk di atas perkuburan ini makruh ataupun haram. Al-Imam An-Nawawi mentarjihkan, mengatakan dia adalah perkara yang diharamkan. Ayo. Mayat yang dikubur dalam keadaan belum suci, maka wajib dibongkar guna dimandikan atau ditayamumi. Nah, ini kalau sekiranya seseorang itu kita tanam dia misalnya, selepas itu terlupa nak mandikan dia. Kalau dia baru ditanam, wajib kita bongkar balik. Wajib kita bongkar balik. Kalau sekiranya badannya belum lagi busuk, kita dah tanam baru teringat, belum lagi mandikan mayat, maka tidak dibolehkan kita meneruskan tanam. Wajib ini kita kembalikan mayat, dan lepas itu mandikannya, lepas itu tanam lagi sekali. Melainkan kalau mayat itu dia sudah geput, maka tidak diwajibkan kita kembalikan. Nah, teruskan. Namun jika mayat tersebut sudah berubah walaupun berbau busuk, maka hukumnya haram membongkarnya. Nah, diharamkan kita membongkarnya kalau dia sudah membau busuk. Demikian juga wajib dibongkar kerana ada harta orang lain yang ikut terkubur. Misalnya mayat dibungkus dengan pakaian hasil ghasab, atau mayat dikubur di tanah ghasab. Jika kedua pemilik menuntutnya juga masih ada pakaian untuk membungkus dan tanah untuk menguburnya. Jika tidak sedemikian rupa, maka pembongkaran tidak boleh dilakukan. Nah, sekarang penulis membicarakan tentang perkara yang lain. Pertama sekali dia mengatakan, kalau sekiranya mayat itu belum dimandikan, wajib kita membongkar. Wajib. Melainkan kalau dia sudah geput. Bagaimana pula kalau sekiranya ada harta pula, harta orang lain yang ditanamkan di dalam ini perkuburan tersebut. Kalau sekiranya pemiliknya menuntutnya, wajib kita kembalikannya. Kalau sekiranya pemiliknya menuntutnya, wajib kita kembalikannya. Melainkan kalau pemilik mengatakan tak apalah, apa dah jadi, apa yang dah berlaku, yang ini sudah berlaku. Tapi kalau dia mahu ini perkara tersebut, maka wajib ini kembalikan ini kepada yakni pemiliknya. Jadi ini yang beliau ini mengatakan, jika mayat tersebut sudah berubah walaupun bau busuk, maka hukumnya haram membongkarnya. Selepas itu mengatakan demikian juga wajib dibongkar kerana ada harta orang lain yang ikut terkubur. Misalnya mayat ini dibungkus dengan pakaian hasil ghasab, yakni pakaian yang dicuri, dan orang tersebut yakni mahu yakni pakaian tersebut, kafan tersebut, maka diwajibkan yakni kita kembalikannya, sebab ini adalah harta orang lain. Atau mayat yang dikubur di tanah yang dirampas, jadi orang pemilik tanah yang ini tidak mau, maka wajib yang ini dibongkar kembali jika kedua pemilik menuntutnya. Tapi kalau pemilik mengatakan tak apalah, kesian, biarkanlah sahaja, tidak ada masalah, dia boleh yang ini ditanamkan. Jadi insya-Allah saya rasa kita berhenti di sini. Disebabkan masa, kita dah berapa minggu saya rasa yang belum baca dari kitab Zubat ni. Jadi takut nanti kita terbesar. Sekarang dah 9.56. Kita lagi sikit lagi, kita habiskan lagi sikit apa. Lagi sikit lagi. Contohnya lagi ada harta berharga yang jatuh ke dalam kubur. Nah, Sekalipun pemilik tidak menuntutnya. Tidak boleh dibongkar jika untuk sekadar membungkus mayat. kalau sekiranya harta jatuh ke dalam perkuburan, pemilik tidak menuntutnya, tidak diwajibkan kita membongkar. Nah, tidak boleh dibongkar jika untuk sekadar membungkus mayat, jika mayat dikubur sebelum dibungkus. Dan tidak boleh dibongkar untuk menyalatinya setelah dibontar. Ini tidak dibolehkan kita gali kubur balik. Apa sebabnya? Sebab tadi bila kita tanamnya tak ada kain kafan, mayat itu yang ini ditanam begitu sahaja. Walaupun kita mengatakan perbuatan ini perbuatan yang haram, tetapi tidak dibolehkan kita membongkar kembali perkuburan disebabkan tidak ada kain kafan. Apa sebabnya? Sebab tanah itu sudah menutupnya. Tanah itu sudah ini menutupnya dan tidak ada orang yang dapat melihatnya. Ini adalah perkara yang pertama. Akhir sekali penulis ini mengatakan, kalau kita belum lagi melakukan salat janazah dan kita sudah menanamnya, tidak dibolehkan kita membongkarnya. Apa sebabnya? Sebab kita masih boleh melakukan salat di atas perkuburan. Wallahu a'lam bissawab.
Muka surat 84. Bab salatul Jumaah. 64 ni. Okey, bismillah. Bab salatul Jumaah. Rak'atani farduha lil mu'minin kulli fahrin takarin mustatini fi sihatin wa syartuha fi abniyah jama'atan bi arba'ina wa hiya bi sifatil wujubi wal waqti fa in yakhruj yusallu dhuhra bil bina wa min شروطها تقديم خطبتين يجب أن يقعد بينتين وابنهما القيام والله أحمدي وبعده صل على محمد وليوصي بالتقوى أو المعنى كما نحو أطيعوا الله في كلمهما والستر والملاح بينتين وبين ما صلى وبالظهرين ويطمئن قاعدا بينهما ويقرأ الآية في إحداهما واسم الدعاء ثنية للمؤمنين وحسن تخصيصه بالسميعين سننها الغسل وتنزيف الجسد ولبس أبيض وطيب للوجد وبكر المشي لها من فجر وازداد من قراءة وذكر وسنة الخطبة بالإنصات والخف في تحية الصلاة ربنا انفعنا بما علمتنا رب علمنا الذي ينفعنا رب وفقنا وارحمنا وأهلنا وقرابتنا في ديننا مع أهل الكتر أنثى وذكر رب وفقنا وفقهم لما تقضي قولا وفعلا كرما وارزق الكل حلالا دائما وإلا أتتك يا علماء نصر الخير ونكفى كل شر ربنا وأصلح لنا كل شؤون وأكرم بالرضا منك العيون واغفر لنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون واغفر واستر أنت أكرم من ستر وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء بكتاب فيه للناس شفاء وعلى الآل الكرام الشرفاء وعلى الصحب المصابي الرف اللهم اهدنا بالهدى واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خلف امره وعصى وحسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم يا ربنا اعترفنا باننا اقترفنا واننا اسرفنا على لظى اشرفنا فتب علينا توبة تغسل كل حوبة واستر لنا العورات وآمن الروعات واغفر لوالدينا ربي ومولودينا والأهل والإخوان وسائر الخلان وكل ذي محبة أو جيرة أو صحبة والمسلمين أجمع آمين ربي فاسمع فضلا وجودا منا لا باكتساب منا بالمصطفى الرسول نحظى بكل سل صلى وسلم ربي عليه عد الحق وآله وصحبه عدد القشر صنبي والحمد لله في البدء والثاني علينا من الإخوان وإن نختم بصالحات عمل الآية الله يكرمهم سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم السلام عليكم ورحمة الله